Hello? Apni khan pari thakile paribo. Ekta dozen 25 toka, ekta dozen 25 toka. Ekta dozen 80 toka paribo. By the attendees or vendors during the event. Number 4, if any individuals or group create unwanted situation that will disturb the peaceful